Къардашлар, Аллагьу Таалагъа гьар макътавлар болсун, бизин бу Рамазан айны сыйлы гюнлерине, гечелерине етишдирген. Нечакъы зайып гьалда эте бусакъ да ибадатны, бизге гёре болмай, Аллагьу Таала оьзюню ягъындан оьтгерив этип, къабул этип къойсун, я Аллагь. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам Рамазан айны айрокъда артдагъы 10 гюн, 10 гечесине айрыча белсене болгъан. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره, дей бизин анабыз Айшат радияллагьу ангьа. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам шу Рамазан айны артдагъы 10 гюн, 10 гечесине булай айрыча бек белсене эди, дей. Гьали булай мисал гелтирмеге ярай. Гьали сен бир ярышгъа чыкъгъан бусанг, шонда оьтмеге айлана бусанг, даим бир, гьали русча айтгъанда, бир последний рывок деп бола. Гьали чабып оьте бусанг, мисал учун, бираз ахырына гюч къоюп, ахырына айрыча белсенмеге тарыкъсан. Шолай этмесенг, сен оьтмеге болмайсан. Шу бир мисалдыр. Гьали шу Рамазан айыбыз бите тура, шу ахыр гюнлерине айрокъда айрыча булай белсенмеге биз къаст этмеге тарыкъбыз. Юрютеген яхшы амалларыбызны, къардашлар, кёп этмеге тарыкъбыз. Ола хас шулай амаллар бар деп олай да эсгермей алимлер. Шу сав Рамазан айны ичинде биз юрютеген ибадат болуп, яхшы амаллар болуп, шоланы артыкъ дагъы да кёп этмеге тарыкъ. Шолай болгъанда да, къардашлар, бир-бир ибадатланы булай айры маъналары бола Аллагьу Тааланы ягъында сыйлы. Шогъар гёре бир-эки ибадатны эсгерейим, айрыча шу гюнлер шогъар агьамият бермеге ярайгъан. Биринчиси, кёп садагъа этип, чомартлыкъ этмек. Гьали бу сен сени ягъынгдан харж чыгъартагъанынг, бу ибадат. Аллагьу Тааланы ягъында сагъа уллу савап языла. Сонг буса о харжынг башгъа адамгъа етишип, о да пайдалана. Гьали о сен этеген кёмек башгъа адамгъа етишегенде шулай бир терен маъна бар. Шугъар биз эс тапсакъ, агьамият берсек, шу ибадатны айрыча маънасы бола. Гьали, мисал учун, сен чомартлыкъ этип бир адамгъа, къыйынлыкъгъа тюшген адамгъа кёмек эте бусанг, гьали айрыча шо адамгъа бир башгъа адам арекден шулай багьа бермеге бола. Муна гьана Аллагьу Таала шо адамгъа рагьму этди дей. Къыйынлыкъгъа тюшген эди дей. Гьали шогъар кёмек гелген заманда Аллагьу Таала рагьму этди шогъар дей. Шо герти гьакъ, шолай дур да дур. Тек гьали о Аллагьу Тааланы рагьмусуна себеп сен болдунг чу. Гьали шу ерде ойлаш. Олай болгъан сонг Аллагьу Таала мени къоллап, менден таба оьзюню рагьмусун яйды. Мени себеп этип, менден таба берди шо рагьмуну деп, муна гьали шу маънагъа тергев берсе, муна бир айрыча бу ибадатны гючлю асары бола. Озокъда, менден таба этди деп бир оьктем кюйде ойлашма ону. Я, Аллагьгъа гьар макътавлар болсун. Тийишли кюйде ибадат этип де бажармайман. Ким биле, муна гьана шулай ишге Аллагьу Таала мени себеп этип, шу саялыгъа Аллагьу Таала оьтгерив этип, магъа рагьму этип къояр деп, муна гьана шу пикру булан ойлашып этсенг, иншааллагь, Аллагьны ягъындан къабуллукъ да бола, этеген ибадатынгны айрыча булай терен асары да бола. О саялы чомартлыкъгъа айрокъда муна гьана артдагъы гюнлеге агьамият берейик. Анас асгьаб айта, радияллагьу ангьу: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам инг де чомарт адам эди дей. Сонг айта: وكان أجود ما يكون في رمضان. Шу инг де чомарт адам Рамазан ай айрыча дагъы да бек чомарт бола болгъан. Эки мисал гелтирейик. Тамаша, ажайып. Анас асгьаб айта, радияллагьу ангьу, бу Сагьигьул Бухариде, бу мен эсгереген гьадис. Пайхаммарыбызгъа алайгьиссалату вассалам мал гелди дей, Бахрейнден. Мал гелген заманда кёп мал болгъан о, алтын, гюмюш. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам межитге салып, шону яйды дей, шо малны. Сонг буса гьар ёлукъгъан, гелген адамгъа шо малдан Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам бере болгъан, магь, ал деп. Сонг Аббас гелген, радияллагьу ангьу. Аббас бу Пайхаммарыбызны алайгьиссалату вассалам агъасы бола. О малны гёрген заманда Аббас айтгъан Пайхаммарыбызгъа алайгьиссалату вассалам: «О Бадру къазаватда мен есир болуп тюшген эдим. Бадру къазават юрюлегенде, муну эсгерген бусакъ да ярай. Гьали эсимде ёкъ, насигьатда, жумада эсгердикми, яда башгъа ерде айтдыммы?» Гьасили, Аббас о Маккадагъыланы ягъында болгъан. Ай, чарасыз болуп, олар булан бирче бусурманлагъа къаршы гелип, онда Мадинагъа, онда есир болуп, Бадру къазаватда бу башгъа капирлер булан бирче есир болуп тутулунгъан Аббас да. Сонг Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам онда бары да тутулунгъан есирлеге, есир пленныйге айтылына. Шолай мал берип, къутгъарып боласыз оьзлеригизни деп, шолай гьукму этген болгъан. Ай, шонда Бадру къазаватда мен есир болуп, оьзюмню оьзденлигими аламан деп, кёп мал харжладым. Мен саялы да бердим, бу Акъил саялы да бердим. Акъил бу Али асгьабаны къардашы. О саялыгъа да кёп малым гетди, магъа мал бер деген. Баягъы о межитде яйылгъан малы Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам ал деген огъар. Дагъы бир зат да айтмай муна, гьана алдынгдан мал ал деген. Аббас опурагъын салып, гьасили опурагъына малны тёгюп, шонча кёпню салгъан болгъан, гётерип болмай болгъан. О заман Аббас айтгъан Пайхаммарыбызгъа алайгьиссалату вассалам: «Я, магъа бирлери кёмек этсин гётермеге», — деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам рази болмагъан. «Этмей», — деген. «Я, сен кёмек эт, ай, гётерип алып гетме айлана, ону гётерип болмай». Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам: «Мен де этмеймен», — деген. О заман бу чарасыз болуп, баягъы жыйгъан малындан бираз тайдыргъан, янгыдан гётермеге айлангъан, гётерип болмагъан. Янгыдан Пайхаммаргъа айта алайгьиссалату вассалам: «Шулай зат этсенг, адамлагъа айтып, магъа гётермеге кёмек этсин», — деген. Пайхаммар: «Айтмайман», — деген. «Сен кёмек эт», — деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Этмеймен», — деген. Сонг янгыдан Аббас малны тайдырып, гьасили гётерип болагъан кюйде гётерип, гьаран инбашына салып, малны алып гетген. Шо межитден чыгъып къалгъынча Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам къарап турду дей огъар. Шо гёзден тайгъынча шолай гетди. Пайхаммар олай къарайгъаны, ажайыплыкъ этип къарай огъар, малгъа бек бакъгъанына, ону, онча малны алып гетегенине ажайып этип къарап турду дей. Шо кепде о да алып гетди дей шончагъы малны. Гьали сиз оьзлеригиз суратлап къарагъыз, нече малны алып гетген о. Онда кёп зат мал болгъан. Шо кепде гьариси геле, ала, ала туруп, бир зат да къалмады дей межитде. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир де о малдан гьайы болмагъан. Гьали бу гьадисни алдында межитге гирген кюю сыпатлана, ону мен эсгермей къойгъан эдим сизге, къысгъартайым деп. Гьали о мал онда салынгъан, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам межитге гире, бир де шо мал бармы, ёкъму, шончагъы да Пайхаммарны алайгьиссалату вассалам шо малдан гьайы болмагъан. Гьали гьатта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю бусурманланы башчы болса да, бир ола къарайым гьали нечик бола экен деп, бир нечик бола, адамны табиаты бираз малгъа багъып ава. Оьзюгер алмай буса да, бир шонда бир ортакъчылыкъ этме сюе, олай эт, булай эт деп, бир хозяин болмагъа сюе. Шолай затлары да болмагъан Пайхаммарыбызны. Неге тюгюл, шончагъы да Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам шунча биз аявлу этип сакълайгъан, шунча сав оьмюрюбюзню шогъар бакъдырагъан малны шончагъы да Пайхаммарыбызны ягъында алайгьиссалату вассалам абуру болмагъан. Экинчи мисал, бу да Сагьигьул Бухариде. Бир гезик бир къатынгиши Пайхаммарыбызгъа алайгьиссалату вассалам бир опуракъ берген, бир плащ йимик. Абаа деп айтылына арапча огъар. Бу Сагьлу деген асгьаба бу хабарны айтагъан, бу айта: «فلبسها صلى الله عليه وسلم محتاجا», – дей. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам о опуракъгъа гьажатлы эди дей. Шо тарыгъа эди шогъар. Огъар гёре ону гелген заманда огъар савгъат гьисапда Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам алып гийген. Ондан сонг бир асгьаба ону гёрген заманда Пайхаммарыбызгъа айтгъан алайгьиссалату вассалам: «Нече де арив опуракъ бу», – деп, «فاستحسنها», – дей. Ай, арив гёрген, макътагъан ону. Сонг буса арты булан: «Магъа бер шону», – деген Пайхаммарыбызгъа алайгьиссалату вассалам. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам чечип шо опурагъын шогъар берген. Сонг ону асгьабалар гёре чи, асгьабалар ондан сонг айрыча огъар айып этген. Сен билесен чи, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам бер десе, бермеймен деп айтмайгъан адам экенни, неге айтдынг? Огъар тарыкъ эди чи о опуракъ деп, огъар айып этген заманда о булай узур гелтирген. Я, башгъа мен шо магъа бек тарыкъ болуп да алмадым деген. Оьлгенде ким биле шо магъа кафан болуп, шону булан мен къабургъа гирермен деп, шолай умут этип айтдым деген. Бу Сагьлу айта, шолай болма да болду дей. Шо асгьаба оьлген заманда шо Пайхаммарыбыздан алейгьиссалату вассалам алгъан опуракъгъа шо гебинленип, шолай къабургъа гирме де гирди деген. Гёресиз, нечик чомарт адам болгъан Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам. Гьали бу мен гелтирген мисаллар бу Рамазан айгъа байлавлу тюгюл. Шолай чомарт адам Рамазан ай дагъы да артыкъ чомарт бола болгъан. Бизге, къардашлар, уьлгю болсун бу. Сонг да дагъы да, къардашлар, гьали шу артдагъы гюнлер, гечелер биз агьамият бермеге тарыкъ ибадатдандыр. Бу сагьат дюньяда бизин бусурман къардашларыбызгъа болуп турагъан зулмудан хантав болмай, шогъар бираз юрегибиз авруп, шо зулму этилинген бусурманлагъа дуа этип, зулму этегенлеге къаршы гьакъ юрекден дуа этип, шуну бажарсакъ, шу да Аллагьу Таала рази болагъан, Аллагьу Таала инг де сюеген ибадатлардандыр. Биз бусурман болгъан сонг, айрыча намаз да къылып мунда, ораза да тутуп дегенлей, бирев-бирев булан ёлугъуп, иржайып, хабарлап, ону булан битип къалмай. О да болма тарыкъ озокъда. Тек бары да дюньядагъы башгъа бусурманлагъа бакъгъан якъда бизин бойнубузда гьакъ бар. О гьакъда насигьатларда кёп эсгерилинген. Айрокъда гьалиги вакъти гёресиз, бу душманлар, капирлер уллу зулму этип тура бусурманлагъа. Гъаззада, Палестинада болсун, Ливанда болсун дегенлей, Иранда болсун дегенлей. Гьали океанлардан арекде турагъанлар гелип, негьакъ дав башлап, бомбалар ташлап, адамланы пуч этип тура онда, Иранда. Эшитгенсиздир, биринчи гюн школагъа уруп, 175 гиччи яшланы оьлтюрдю. Кёбюсю къызлар. Дагъы тарихде болгъан зат тюгюлдюр шо. Шо бомба булан уруп, целенаправленно школагъа шонча яшны оьлтюрюп къойду. Къайда? Дюнья уллу шогъар белсенип, не болуп къалды бу, ким этип къойду муну деп гёремисиз олай къалмагъар? Ёкъ чу. Гьали ойлашып къарагъыз, эгер де бусурман адам этген болгъан эди буса шолай ишни, валлагьил азим, бир де токътамай, даим шо сёйленип турар эди. Тек оьзлер сюйгенин эте, сонг буса чыгъып, арив сёзлер сёйлей, олар биз паланлар булан бороться этебиз дей, олар олайлар, булайлар дей, террористлер дей. Валлагьил азим, оьзлерден уллу террорист дюньяларда дагъы ёкъдур оларда. Аллагьу Таала, я Аллагь, оланы узакъ къоймай, о зулмучуланы барын да гьалак этсин, я Аллагь. Шолай, къардашлар, шо бусурман къардашларыбыздан хантав болмай, шолагъа бираз юрегибиз авруп дегенлей, болагъан кёмек этип дегенлей, дуалар этип, муна гьана, шу юрекде болса, шогъар гёре гьар бир бизин айтагъан сёзлерибизде, ишлерибизде, шу эсибизде болуп, шолай юрюлюнсе, шу да Аллагьу Таала, иншааллагь, разилигин гелтиртеген амалдыр. Шу ибадатдан да, айрокъда шу Рамазан айны артдагъы гюнлеринде хантав болмайыкъ. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь. Аллагьу Таала насип этсин. Гьар бир бусурманлагъа болгъан къыйынлыкълагъа тийишли кюйюнде къыйналып бажарагъанлардан Аллагьу Таала бизин барыбызны да этсин. Вассаламу алейкум.